Коронавирус инфекцийӗ ан сарӑлтӑр тесе нумай социаллӑ тытӑм ятарлӑ йӗркепе ӗҫлет. Ҫав сӑлтавпах Пенси фончӗн клиент службине лекме малтанах ҫырӑнса хумалла. Йышӑнӑва та управление килмесӗр май ҫук чухне кӑна каймалла. Организацисем пекех ҫак ҫитес эрнере коронавирус чирӗнчен чирне саланассине чакарас тесе уйрӑм майпа ӗҫлет. Пенси фончӗн клиент службисене малтан ҫырӑнса пымалла. Ытларах пенсине каяссине тата ӑна тӳлесси ыйтусене ӗнтӗ татса парӑпӑр тата пенсионер вилсен уншӑн пытармалли пытарма паракан укҫана илесси ӗнтӗ. Ытти ыйтусене эпир электронлӑ майпа йӗркеленӗ малтанхи вӑхӑтрах. Шанас килет ӗнтӗ нумай ҫынсем хӑйсен килӗсенченех ҫак заявленисене ҫырма пултараҫҫӗ. Камӑн та камӑн ыйту кӑна ӑнлантарнине кӑна татса памалла пулсассӑн эпир ӗнтӗ хӗрӳ лини йӗркелерӗмӗр. Хӗрӳ линин регионти телефонӗ 64 тӑхрун пӗрре вунтӑваттӑ. Специалистсем лару-тӑрӑва асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Экран ҫинче районсенчи уйрӑмсен ӗҫне курма пулать. Клиентсем ҫӑмӑллӑхсене килтен тухмасӑр илме пултараҫҫӗ. Суд приставӗсен служби те ҫынсене вӑхӑтлӑх йышӑнма пӑрахнӑ. Ведомствӑра корреспонденци валли ятарлӑ ещӗксем вырнаҫтарнӑ. Унти ҫырусене кунне виҫӗ хут кӑларса илеҫҫӗ. Чылай ыйтӑва пӗр талӑкра татса параҫҫӗ. Ҫынсем ҫавӑн пекех суд приставӗсен республикӑри управленийӗн телефонӗсемпе те шӑнкӑравлаҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, кунне хӗрӳ лини ҫине икҫӗре яхӑн шӑнкӑрав килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.